Oras amang inang kita sa luod na. Orang suta mulai para sa orata di perminggota. Tapauhom tapaseret tahun dukut proye marawata martangyang. Amin. Terpuji Tuhan marite NDN nomor 4 kayak sada 2.
gowarni di bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di perbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amen. Tung behama pamulusu di saluhut denggan ni uhum ni Jehovah tu aku. Surdu konoku do panginuman parhatuawan tu kijang. Jala pa jojo aku do kuarni Jehovah. Haleluya. Yang mahita ali Tuhan debata amani saluhut para si rohaon nunga ditatap ko kami bangsomon aidang majuaho mangalehon anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa asa tawonon na haleaon dot siak ni bagi sahat rodi haon na pinarsilang Saitu pai hami marhite-hite asi ni roham. Asa margogo hami jala marbengek ni roha. Songon anak kaholongan ni roham di akasi taonon. Asa marsangap kuarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohot tondi perbadia marhite-hite hami. Amin. Merende kita. Patik ni debata di mingguta di bagasan sadarion ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton patik parjolo au do Jehovah de batam minna de batatta dang jadi marakop au bahenommu de batam patik paduahon dang jadi ganammu jala dang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru di tano yang gotong gabi si sobaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni di bata yang goso ture dalan na ay ona uhum na dosugot akka na marsineang di guarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinaono mari maulahamu nasa sulammu alayang go ari papituhoni ari para radianan ni Jehovah di batam doi ang jadi ho mangula ang gona sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe namang ibati hutam ay dinono mare do di top pade bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina bungi maradian do ibana di ari papituhoni ibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata ari para renai jala di parbadiai atong rap mangido gogo mahita law mangulaw ali Tuhan de bata say pargogoy mahamig mangulan nombar tupatik ni amen or Emmanuel.
Marinde hita. Dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pergugu nasuhatu dosan sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana ulah hami marhite-hite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami na roay, nang siap pakateon nami na soture, rodi panguloyon nami di hisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo na hukum kami ala ni dosa nami alay na tarsol-sol bagi do kami nuayeng ala ni asi maroham di kami ale debata nami, perdengkan bahasa jala para si roha doho ala ni anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di perbadia tu roha nami be. Asa terbayan kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabi sahat kami tu hanguluan nasora sudah. Na pinarbaga-bagam di akara porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagane di bata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamu tu au asa manguluton di muna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nakpe rara songon abit asubba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapan ma di debata na digijang. Amin. Marinde hita. Baby
dari batana gabi ewistel di bingkuta di bagasan sadarion imasian pada Narobi buku pasalmen bidu 50 ayat sada rodiat onom tajahama marsika soreng ende sian si asap makuling do de bata Jehovah jalan martikting tutanoon sian habis saran tolhas rodi hasudutan Saya narodo di batata jaladang tagamon hohom ibana di jolona do api madilat-dilat jala ronggur na gogosi tutu humaliang ibana. Papungu hamuma tu ahu akana daulat marroha akana marpadan dohot ahu marhite hite pelean. Ido sahatna martua do akan tumangion hatan ni debata jalan nau peopsa. Amin. Merendeh kita. Tidakon ma hapor seotai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumo palange do tano
Au porsia di Yesus Kristus, anak dari bata Jehovah nasasadai, imana timbungan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhatan na tumawon na bernit, di panguman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban waturo dong ditanom, na mulak mangulu di are patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni di bata Jehovah, amanai pargugo na suatu dosani, isima ibana payamlaksu ketutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia diton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot diasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Kur.
Salam amang inang. Selamat hari Minggu madi kita saluhutna. Tabegema titing namasa di huriata di bagasan samingguan. Titing nama ragam. Na perjolo goar ni minggu hari sadarion tanggal 10 sada Februari 2024 ima minggu estomihi lapatana saihoma gabe partano bato waktu. Topik minggu Yesus do anak ni debata tangihon hamuma ibana. Napaduahon pemilihan umum. Di hari Rabu tanggal 14 Februari 2024 ima hari pemilihan umum serentak di Indonesia. Alani mastohot ma pertanyaan week di hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 14 dohot tanggal 15 Februari 2024 jala tapukka mamuse pertanyaan di hari Rabu dohot Kamis di tanggal 20 sada dohot tanggal 22 Februari 2024 napatoluhon dak dana nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 3 Februari 2024 di basa-basahon tuhatta do sahalak dak danak bawa di keluarga Amang P Sinaga inang boru simajutak alamat di Jalan Fajar nomor tolu di Jalan Fajar Tolu nomor 15A di Labu Baru Barat Wek Tolu ipas do dak danaki suang songoni natorasna napao paton kegiatan pendeta resort. Di hari Minggu sadarion borhat do uluan ni huriata pendeta resort rap dohot parhalado resort tuha KBP Singosari manguluhon parmingguon dohot rapat huria. Napalimahon paborhaton pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH dohot pelian amplot. Domu tu SK mutasi ni pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH tu HKBP teluk dalam resort Sentosa Samarinda distrik 27 Borneo. Alani patu paut tado di hari Minggu tanggal 10 Februari 2024 di ibadah siang patu paut tado acara paborhaton manang perpisahan tunasida. Di Minggu hari sadarion pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH pasahaton jamita sekaligus martading hata di huriata mulai ibadah pagi sada sahatu ibadah malam laos marpelian amplop tujolo dohita di tiap parmingguoni ima dalatta pasahaton mauliate di pakobasion ni amang pendeta Dedi Pasaribu salelengon di huriata napaonopon PA remaja dot naposo bulung. Di hari Sabtu tanggal 17 Februari 2024 di Patupa Huriata do PA naposo bulung dohot kegiatan pembubaran panitia Natal Naposo 2020 sekaligus acara perpisahan dohot pendeta Dedi Yanto Pasaribu STH masuk pukul 10.00 WIB. Napapituhon ruas namoding. Nah di hari Jumat di tanggal 3 Februari 2024 nunga marujungolu sahalak ina ruas ni huriata ima reliana boru napi tupulu nahina baluhon ni marurat Victor Baktiar Tobing tutup usia 56 tahun 5 hari. Alamat Jalan Raja Wali Sakti Perumahan Green Hill Blok Mikelia nomor 5 Wik 2. Patupaon ni huriata do ibadah minggu di rumah duka masuk pukul 10.00 WIB. Tatangyakon ma asatumibu tarapul keluarga na ditinggalhon. Napawaluhon guru sekolah minggu. Mamuka minggu sadarion resmima gabe guru sekolah minggu di huriata ima
Jessica Tobing dung Madalani masa learning lelengna 3 bulan. Tatanyakon ma asa di pargogo itu hatta mangula di Huriana. Napasiyahon, anak sekolah minggu HKBP Raja Wali. Anak-anak sekolah minggu HKBP Raja Wali yang bersekolah di SD Santa Maria II akan mengisi acara dengan memperdengarkan lagu puji-pujian atau kor di ibadah sekolah minggu pagi pada pukul 08.00 WIB. Kita doakan agar acara tersebut berjalan dengan baik. Napasapuluhon, pemberdayaan Sintua. Memuka di Minggu Sadarion di Jalo Huriata do Marhobas di Huria Ima Situa Wanda Sregar Rosbina Boru Pasaribu, alamat perumahan Gria Tampan Melati, Blok Y nomor Pitu, masuk tuwek 10, Nasida Madalani masa orientasi lelengna 3 bulan. Tatanyokon ma asa margogo Nasida Makobasi Huriana. Napasa 10 sadahon, sarjana teologi namagang di Huria. Mamuka Minggu Sadarion di Jalo Huriata do magang sahalak sarjana teologia lulusan STT HKBP Nomensen Pematang Siantar. Ima Arif Simajuntak STH, Nasida magang Makobasi di Huria, Paimaro jauh-jauh sian kantor pusat HKBP. Napasa 10 hon, asrama putri HKBP. Diberitahukan kepada orang tua anggota jemaat HKBP yang putrinya bersekolah ataupun kuliah maupun yang bekerja di seputaran kota Medan bahwa asrama putri HKBP yang beralamat di Jalan Kenanga Sari, Kelurahan Tanjung Sari, Setiabudi, Medan, menerima penghuni asrama baru. Persyaratan, ketentuan umum dan ketentuan khusus boleh dilihat di WA grup WIK masing-masing. Nah, pasal 10 toluhon, Parguru Malua. Memuka di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024, Aktikma Muse Parsiajar Parguru Malua Songon Nasomal. Pinangido tu akayanakon Parguru Malua asa madohoti ulaoni. Napasa pelopaton, namar ulang tahun. Majelis HKBP Raja Wali pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni Huriata nang naso ruas dope namar ulang tahun kelahiran pernikahan mulai tanggal 5 sahat tanggal 10 sada Februari 2024 di hari Minggu Sadarion. Sai dilehon tuhatama dihamu hahipason dohot gajang ni umur. Hatani debata tu namar ulang tahun. Sai pamahapok kudo ibana sari matua jala patari dahonokku tu ibana hatuaoku. Tersurat di Pesalmen 10 sada ayat 10 onom. Naparpudi hata mauliate. Pasahaton ni huriata do mauliate tu sude ruas ni huria nang naso ruas dope naung pasahaton pelean siganuk minggu. Pelean pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamauliateon songoni nang pelean tahun. Molo adong kekeliruan manang nahurang jelas di titik tahun boy malangsung dihubungi parhalado tu konsestori. Songoni matiting na masa di ulia tahun Tuhan Yesus ma nawa masuk kita salutna. Salut. Marende hita. Oh
Damini debatana sumurung sian salu naroha. Imama ngaramoti akatiate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Oras manita salu namang inang. Mulai hati matutu di partikiata dia pala sadarion obar tu ting naung di jahau tu ita salut na manginang omatu tu parpudi hami makobasi parjamitan di tonga-tonga ni kuria tahun doaka pakobasyon nasing imas sahalak parita fungsional hami di Guriata KBP Raja Walion leleng na tar satahun 10 bulan mahami di tengah-tengah ni Hurion mamuka tanggal 10 April 2022 kami diojapkan gabe padita fungsional di Huriato JP do amanginang partikian na JP ni partikian ni tari dama kardus nami pe sumar buka dope saat diso kardus na sumar bukai buano nami mamuse pidasian priato minamangina partadana muse barang sudi kami boy menadaka bagas muna jaladak sudi utada hamuna alai hamu sudedo manadaal Ido musedo hamunangan ipat di tahun nanti manginang. Ido. Jadi mulai hati mamanginang posrohaku nang pejepek parsaurata alai anon amplopi hafal dano. Ay mara. Jadi amanginang memang perdauna dohiat do tu Kalimantanan. Jala dok. Anggo suku kamu ngetor ramang tiket muna satu nang dakutor do pena. Ala memang makarapon nasian hamunei ba. Iyo. Jujur nei madap pula si gabus-gabus natin. Iyo dah. Ale dak yang makatai akabilangan di Huriato. Ale nasugot di dok situata do tuau adong do napaulakon amplop kosong. Hot namarga 2000 hanglay idok raku nakit matang yang ngau ipik naking naraku Tuhan posloraku per minggu siangon apal deno jalok tu sianon naraku do mekel jamut do on mahamu mekel rak do tau itu tu dia asa songan na Belgian na liam muna yan nati omak do honokku bagot na marhalto na niagatan di topi ni Robian oras mahami na majalo di pas-paso di bata mahamu na mangalian tipis dong. Selne majo bago na marhalto niagatan di topi nerobean. Oras mahami na majalo di paspaso di bata mahamu na mangalehan. Wah, kanggon. Dang terkira bionati. Mulalak karo mandokon lane terturikan. Jumadi 10 pitu, 7 Jumadi 10 halu. Akasinamot nauli nong di pasa tamuna ucako kami may dito din ang badan martong-atongani jauh malah ate mak aladang boy sudi hamu tu jabu nami ate manginang itu alai ngahuapu hami be dalam artian na majalo sinamo unai las rohanami manang sia dia penongan di bata masu-masu hamuna salu na manginang lamar gada-gada makasinamot na cinamulumuna sian Tuhan tadi bata tarlumobi ahi paso amin namot tong
Selnai, amin. Ay, natin ma. Malo dumang guruda kau ka? Ima, udah ko matuita selnai, bukrasi mahita, sa songo na hapalat eh. Oras marita saluna. Mula tipis duk piring. Oras marita saluna. Mengatur mak, ngabel gabi oras na. Jadi dang duk dipikir aku be. Tinggal do ano cerita honok ku non. Belga doau di Pak Borhat Raja Waliansi. Hatani di bata di hita. Di minggu tasa darion. Minggu parpu di Marsaro hamudo tau. Di Parjamitanon. Ati tungbo yang non gabi di tatamu amuse. Aduan ala di sodu hutakku kan. Di Pakabaruan. Imana nenek siang barita nauli na sinura ni si Markus. Satabi na markuar si Markus iso. Ano na markuar si Markus iso? Nah, ngati. Markus bidusia ayat 2 saha tu ayat sia. Songono madidok hatani. Debata takasma ujau tu ita saluna payuti hutamuma di bagasan rohamuna. Dungi salpu onomari diaraho Jesus ma si Petrus, si Jakobus do si Johannes, ditogihom manasida nako tusada dolo natibbo, tu nasuhi holan nasida, gabe mubama rupana di ida nasida, gabe marsilam ma aka ulosna, potar sahali, naso dapot botoon ni panucci di tanoon membahen botar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia rabdo si Musa. Nama katai do nasida doho Jesus. Jadi didok si Petrus makulingi Jesus. Guru dinggan nai di son. Hu paulihami ma di son. Sopo-sopo tolu sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang di boto na nirok nai, ay tung hatahutan si tutudo nasida. Jala Roma obun sada mga linggomi nasida. Laos makuling maswara sian bagasan obuni di dokma. Odo anak haholongakku tangi hokamuma ibana alai dinamanaili nasida dang agya isebe di ida sasada Jesus do akup nasida. Jadi lau tuat sia doloki di popai manasida unang di pajojor na di ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate ido saha ra at sugari hitara natinogihon ni Jesuson tu sada dolok natibo tu nasuhi totu tong do suku-suku roha haru dibuan amat tahita hamuna kainang narahai manang na mga lua petaho warni manang neng marhasoho tapi tahu warni neng marhu tapi warni tong do bubak tarok to iru tahe sira naso bubak tartok ngalak ko bere buak do tartok muna narhai beta hupat ada hukutu damang dai nangin natong wano nangi calo daw inarohanati bubak do tong tarok tok mangina apalagi on dibuat tu dolok natibo jalana suhi hola nasida
partibona da pola di dokon na songon dia tibona le tiboma. Jala boy do rata gebar hon songon dia dulu. Mangalewati aka tobak, mangalewati aka dalan narahis dua kanasing. Alay dak pola ganggu rohana sida. Songoni manang hita manginang. Di sada partikian dinalao dibuat kita tu sada parnguluan na mungkin natibo alay suhi jalagodang kadalan na mambarabat pardalanata ala Jesus dodongata ikom marpos ni roha dohita di Tuhan Yesus. Amin. Ang songoni mahami. Nampir 2 bulanon busi sao dohami. Ale dukuida bohimuna nalapok-lapoki ngetropos rohaku nang putih Tuhan Yesus lagi ngamakuling tikting 2 hari. Ate mangina. Semuanya kalau sudah bertemankan Tuhan Yesus, gak ada kesangsian, gak ada keraguan. Hidup na dibayan di son minggu ta minggu estomihi say homa partano batuan diaunin gudang 2 na masa natadopi di bagasan parnguluat to jala Tuhan Yesus pe manugihon nasida nanang di patarida hoddo songon dia do kuaso ni debata lamambain halongangan nasobui didodo rohani jolma nasobui tardodo pikiran ni jolma ale tukdo patupau ni debata di ida mata nasida jala apala solpa di jolo nasida nama saya ala gabi marsilema ulosna botar sahali nasodapo poto ni panucci di tano mambai botar songoni jalan nama saya mambahen adong mapanindang iyon ni si Petrus guru dinggan nai di son hubauli hami ma di sopo-sopo tolu sada di ho sada di si Musa sada si Elia nang penanyojar ni hatahutan do nanidok nai alai adong do sada nanang di bana partadaan di tonga-tonga ni parngulun na alan unga marnida sada halongangan na bolon na pinasa ni Tuhani solpa di jolo ni mata nasida nang hita piya manginang ikobawi do hita mambani sada partinadan di parngolota molo nung atung di patadaw debata halongang bolot tu hita mungkin adong naselaon marsahit martaw-taon aleboy bana mardalan jalaboy bana mangulon na kaulon na musemulak baim partinadam mo disi asa unang mulak muse tukudi pangalaho ima manang keadaan nagabe hohom mauhom songoni dang ulau-ulau kadang no partinadan manang partikiam parngoluon yang mungkin tidak kita bisa kita pikirkan secara manusiawi kita maka mari kita bikin satu tanda yang baik yang memang kita persembahkan untuk Tuhan dalam kehidupan kita. Ikunadong do partinadan ni sada-sada jolma di tonga-tonga ni ngoluna. Madok nunga masa halonga bolon di pataridahor debata tu ibana. Nunga masa halonga bolon di pataridahor debata di tonga-tonga ni ngoluta siganopari. Kubudo hita manginang.
Asasaha tutu songone dok ni topikon estomihi. Sehoma partono batohan. Jauhin. Ala memang di pataridaon do nama katai Yesus. Rabdo si Musa. Rabdo si Elia di sini. Tak sudi jol maboy marnidaon. Dipilih Tuhan Yesus matulu halak sisian nai. Lau pabuahot tibana. Nagabe panidangi masa situturu HP nama saya. Dan kita pun meskipun ada kita dengar ada orang lain yang berkata tentang oh Tuhan Yesusmu itu seperti ini. Kita akan mengatakan tidak. Yesus yang kukenal tidak seperti Yesus yang kau bilang. Karena Yesus yang kukenal, Yesus yang kupercaya adalah Yesus yang nyata memberikan kasih karunia-Nya kepada kami. Amin. Iya. Banyak sekarang inang-inang. Orang-orang akan menggambarkan siapa Yesus. Akan mengatakan idenya atau pengetahuannya atau pendapatnya tentang Yesus. Tapi mari kita sebagai umat Allah, kita menyatakan yang benar. Kita kembali kepada apa kebenaran dari firman Tuhan. Kita akan mengatakan tidak. Yesus yang kupercayai bukan seperti Yesus yang kau katakan. Karena kau hanya berkata-kata tentang Yesus, tapi aku merasakan apa yang Tuhan Yesus perbuat dalam kehidupan. Dari kondisi itu kita parani, maka tahoni asa songon naidok naima tutu sehoma partono batu aku min. Jala panidangi mahita disi. Jala suraton surat nama dok situtudo nama saya. Ala adong do namarnida jala diayak sia didok dipopai Yesus mana sida unang ni pajojor nani ida nasidei tuhalak inna sojolo hehe anak ni jolmai sian namate dipopai nani ida nasida ya kita pun iko songoni do kita tonga mangina iko tahati dakko do nataida unang marhata ninna tu ninna ayo to ay gudang ko cholma tabunin na marhata ninna tu ninna tabuni makatidakon naso tutu ayo to makatidakon naso ni idana. Nah sekarang harus seperti ini kita ikutkan. Disidoho, disidoho, daw nahubigido siya kalak. Ada ngot. Wah, inang, burjudo Yesus, burjudo Tuhani, burju, soon dia mapar burju na. Burju, marungutu dope hamu, marungutu dope, dangbe, nah, molong ay dokon burju. Una matu marungutungo. Jadi amang mulu marungutungo inat tahun terokoma disukup pada pasar ibu homer gab sudah hoin namu atau ngati. Wah, berjudo Yesusi. Ju, unang marungut. Busi saon bisa kita. Gelisah bisa, itu manusiawi. Tapi ketika kita memasrahkan hidup kita kepada Tuhan Yesus tidak akan ada lagi gelisah. Karena semuanya sudah diambil oleh Tuhan Yesus. Kita sudah diringankan oleh Tuhan kita. Ima partano batuan nai. Ima partano batuan na tahati dakoni. Di tonga-tonga ni parngolota. Nga marsilam be. Marsilam pasu-pasuna. Marsilam hahipason. Itu dah. Tahati dakon na manginang. Daktar tuhor ni hepeng satas anggo. Hahipason. Itu tahe. Itu. Daktar tuhor. Haru nakingan dison. Haru ulos na marsilami. Dang dapok boton ni panuci di tanoon. Mambain botar soni. Dali ko tahan tidak kodo. Hahipason na adong diau. Naso jadi tarpatupa manangisi. Pagurang buat kanamora. Daktar tu horsa, hahipaso. Itu dah. Kalau tu Jerman.
ngalau tu Amerika, ngalau tu Singapura, tetap dope mangai daging. Itu. Alai nungat tabigi aka cerita-cerita ni panindang yon taringok tu Tuhan Yesus na pamalupo naka namarsahit. Olan dido ibana porsia duau tuhonin na melum dihilala. Jongjong ibana dihadi ibana podoman na lau mahonin na. Itu tuh. Tidak tartuhorsa. Daktar patu pamanangisi narong di tanoon. Sudia kana masa di tonga-tonga ni parngolota. Jalahita pe daktar dodo hita boy mangaramoti sude parngolota. Mungkin kita akan mengatakan, aduh kenapa ya? Ya wajar manusia bertanya-tanya. Kenapa ya seperti ini? Kenapa ya seperti itu? Kenapa hidupku tidak mulus? Kenapa hidupku selalu bergelombang? Kenapa hidupku selalu berliku-liku? Molo binering ko jolma, tigor tors dalanna, denggan sudi dalanna, dakai bana, mandapoton tano na marlubang, torus do ibana, di tano na les-les. Ya jangan perbandingkan. Tetapi mari kita mengatakan bahwasanya di dalam Tuhan hidup kita akan selalu mulus. Karena Tuhan akan menimbun semuanya yang berlubang-lubang tadi. Anggo pikirat tado, anggo hamaloot tado, dang tertibu kitai aka lubang ni parngolota. Alai molo debatado tu do yang mangina. Ala di do di son harumambahen ulos nasak sap songoni dang adong dapot ni jolma nanggo dari tonga-tonga ni portibion. Holan ulos dope. Ape parngolota dangarung dope jolma nabui menciptakan oksigen. Dangarung dope jolma nabui menciptakan mudar. Jaga be mudarna. Dangarung dope jolma nabui menciptakan ya yang lainnya. Sesuatu yang mungkin hanya kuasa Tuhan yang bisa menciptakannya. Oleh karena itu manginang, marilah longang mahita disalu pambahenan ni debata. Makatai ba nadok si Musa? Ala neng pabuahon Jesus do naboy paulihon sude patik na jinalo ni si Musa siat debata. Oleh Jesus do naboy paulihoni, patupahoni. Anggo hita, waduh, nang tarulah hita do patik na 10 sian patik sada satu patik pa 10 ni belum tentu. Hiya do pe hita manako, hiya. Hiya hita margabus, hiya. Ale Tuhan Yesus tung lias do sian ni sudi. Sikop do ibana. Dao sian ima. Berarti emang inang Nison, sudah berani kita mengatakan kepada orang lain bahwasanya kebenaran tentang Yesus itu benar-benar dan tidak seperti yang dikatakan oleh orang yang tidak mempercayai Tuhan Yesus. Ubah ini didok madaya pitui odo anak haholangaku tangi hok kamu ma ibana. Tangihon ma. Unang seholan nagugu manangihon aka berita naso si tangihonon tabain si pariottai. Ale tangi mahita dihatani debata. Kalau ada orang yang berkata, wah lebih bagus aku tidak ke gereja. Aliau mangulahon hatani debata dangadongi. Dangadongi. Bagaimana dia bisa mampu melakukan firman Tuhan, dia tidak pernah mendengar kebenaran firman Tuhan. Itu toh. Holan akana para dihod dirina lau tumangihon hatane di batado natuk patupahon nadinggan di tonga-tonga ni ngoluna.
Janganlah kita suka membual. Bahini tarahum madongatai. Ada, kita harus bisa membantah orang-orang yang seperti itu. Ayo jok dau makatai tiki makubasi bisa dahuta. Kalau di nasida atau memang padita tumangkot diba mangilum tu soron ina tuak sori alai dakya manak koiba inna dakya mambain na sosuman inna. Jadi hudokon dang adong ya mang dang tarpatu pahona dinggan mulo sohyari tangi hoko hatani debata. Amin. Iya. Dakya adong bohi tapatu pahona dinggan mulo sohyado tajaha hatani debata. Ale tarpatu pahita dosalu nai ala burjuhita tumangihon hatani debata. Unang mahita songo si pumpe marmata ledang marnida marpinggol aledang marbiniki itu sepumpe boneka itu. Kita bukan boneka, kita adalah manusia yang memang mendengarkan firman Allah menjadi kebahagiaan kehidupan kita. Allah boha naparjolo molo tatangihon hatani dibata mambai kita gabe jolma nauduk dohita tuhatan ini bata. Mendengar akan menjadikan kita menjadi umat Allah yang taat terhadap firman-Nya. Seperti anak-anak. Kalau anak-anak tidak pernah dinasehati ketika dia keluar atau merantau, dan ngadong situ pun namanginang. Alai mulu selalu kita nasihati dia, nampe mungkin dijolota dak sude podat tai diulahon ibana ale dong mangarato ibana dingot ibana do sudiaka akapodai. Iya ya, bapakku dulu bilang seperti ini, mamaku dulu bilang seperti ini. Sekonadong golohot di bagasan rohana, dan itu menjadikan dia menjadi orang yang taat. Jala disima mangula nabi neginai asa mambain ibana gabi sada jolma na marhabu baon. Napaduahon moloringga sita tumangihon hatani di bata manangihon hatani Tuhani. Menabai percaya diri tadoy. Itu dah. Makanya ada orang yang berkata, kalau saya tidak ke gereja 1 minggu itu, rasanya 1 minggu itu hidupku rasanya hampa. Iya. Enggak main-main perkataan itu. Molo somar minggu hirana borak do dagi kuinna. Adok yaman do kosongoni. Itu. Ale molo mar minggu hirana neang do dagiku. Karena apa? Tatangihon hatani Tuhani, percaya diri kita melakukan esok hari pun sudah percaya diri. Ketika kita sudah berdoa, besok bisa saya percaya diri. Semuanya kita sudah diberikan bekal percaya diri melakukan pekerjaan Tuhan. Dan pasti banyak aja saja yang nanti dipakai Tuhan untuk meringankan beban kita. Banyak saja. Uhatahonon alanunga pinakilalahon akan namasay. Irut pang magna. Nampatuluhon molo burjuhita tumangihon natan ni bata manabay hapor syot tadoy. Itu dah. Abu hado benok pamang marminggu manutub bulan na budar na tabuan. Buhado benok pamang marminggu marbona tao kami hari Sabtu manortori hamingalu ja awin na. Buwan lo jami tu gereja. Buwan odok-odok mi tu gereja sakui. Ji buhado mulo-mulo mo mamang. Modo petahoy siya dak ya jolma modum di gereja gabe madede. Ya do diberi kamu jolma las modum rengi gabe didion nangadongi. Mulo nga aminin na tor bolang do. Marpilian inna tor tujolo di itu dah. Dak ya dongi sampai digurdaki dongan, dak kiai. Dungo sendiri doi. Berarti dibegitu. Marlaba do. Meskipun mungkin hanya sedikit.
Tapi yang sedikit itu bisa menguntungkan kehidupan kita. Baiknya manginang jonok mahita to debata asa sudi hita marnida halongangan na pinasaha ni debata tu hita saluna. Songon na simpel-simpel maju ate tak songon na rahay ala 5 hal no nao marjamita sadaryo. Bado nga cukup be jamitai manang lanjut tonok kudu anong no petululi parayo. Imajo inote ingot tamu masudia ka nakupasa hati narikot dia amplopi manuai. Bame no honok ada mungkin betangis sau digijangukan iko mikil na mati manginang. Di sayonara manon kita saluna. Sudah mahita gabi si tangihon hatan ni bata asa taida halonga ngabulon na pinasa ni bata tuhita. Apalagi nanay si cobloson tanggal 10 paton naki anggo jonok ibana tu di bata cobloson ni colmai itu ya ti olo do gabi salah coblos ujungnya dicoblos ibana itu tot diperbadiai di mangarahon tangannya ti manginang idok rohani bagas rohana mungkin au nomor sada do au nomor 2 do au nomor 2 unang berbeda hita tanganon do mampain ate ini udah olor si patang binering si pembabain nak tor dicoplos ate manginang jadi ima halongangan nih anang isi piano kamu manginang na jongjong bapos rohaku denggam mak di bagasan halongang bulun ni di batahamu mangula itongatongan ni panggonggomi ni negara ta do bangsota amin martang yang maita. Ido tutuale Tuhan perningap basa nabadia nasangap di batana sokal nasomarhaturu sadohale Tuhan hatam nabadia ido tutuale Tuhan patadahot Tuhan asa gabi panidangi hami dukutangiho kami berita naulii tung halunga ngabolot do na pinasaham hodo partano batuat di hami aha pinamasa di ngulu nami tung so jadi biahatok kami tung so jadi tahutak kami ala hodo dongan nami mangadopi saluna nang songonia liamang leom matuhami halong ngaboloni mula marsahi tami mulak hipas pamatang nami molo di bagasan lungun ni roha do arsa ni roha hami lubang hati-hati nang pikiran nami mula dongak ka sita-sita nahupar sita hami tung macetibo napos dorohanami hodo dongan nami pasautoni aliamang nabasa iramoti tot dimima akar wasmon nanain tadi konon nami satokin nari ala borhat tami makobasi inganan na pinarademi parsauran nami naselaon dohonon jepek alai bagasdo rosudo di hatam nabadiyai ubah ini dada u asami hami haje cepek ni parsauran ni marhite halang guson ni pakamulation nami alay na postor hanami alamang sari honon mudo ngulu na posomon marhiti akka ruasmu naung tumangihon hatam na badiyay na selaon siya pamangan ni na posomon atong alituhan lehot di hami partikia muse tujulan nyari angget tumboy hami pajupang muse marsaor songon na hinolomon ni rohami keluarga ni Ruasmi keluarga Tobing burna 70 na di bagasan habot ni roha
Tarapul situ tu mana sida niapulan ni todim nabadiai. Atong naneng mandohoti pesta demokrasi hami tanggal 10 paton. Say homa Tuhan nama pergugui hon akar wasmu na mandohoti pesta demokrasi jala perbisui hami akan nanaing mamilit akan nadinggan sian naduminggan atong pinuji pinasanga magwarmo marhita na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tapuji Tuhan ta mariti di nomor 400 sopat mata pasahap piliata. Olan musik. Hon ayat 2. Nahoni hamangguon sai pasana rohani asamani hamiruon mainon ni sodai sayu kami marohamu sai pasih Olan musik. Sasudeuloni, Osro
Beno ayat 2 rimah ita jong-jong saluna. Tatangya koma peliata martang yang mahit. Ale debata amanami nadi banua kicang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom nito hami pelian nami toho. Sai jalo may gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may. Jala ramo tiasa upar hasya kami pilianon. Patibulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileho-lehom mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinorbadia magoarmu, sai Roma harajaomu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, ungunak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasat dame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakot Tuhan debata ma bohina tuho jalasi marohana midaho di dopakot Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Ora selamat hari Minggu marita saluk namangina.